Buenas noches, queridos amigos y hermanos. Ya estamos en el mes de mayo. ¿Cómo pasa el tiempo? El tiempo es corto, por eso debemos de redimirlo y aprovecharlo. Y una de las cosas que nos aconseja la palabra de Dios es que meditemos en ella mientras tengamos tiempo. Hemos estado hablando de la serie Los sonidos del cielo y hemos hablado de los sonidos del Espíritu Santo. El día de hoy vamos a hablar de estar atentos al sonido del cielo. Lo primero que debemos de hacer como cristianos es estar atentos al sonido del cielo. ¿Por qué? Porque vivimos en permanente Pentecostés. El Espíritu Santo siempre viene. El Espíritu Santo siempre hace ruido. El Espíritu Santo, su sonido tiene que resonar en nuestro corazón, en nuestra mente, en nuestras palabras, en nuestros oídos y manos. Tiene que resonar en nuestras familias, en nuestra iglesia y en nuestra vida. Entonces, si usted ve, qué importante es estar atento al sonido del cielo. Y lo primero que debemos de hacer es que debemos de tener los oídos atentos y abiertos al sonido del cielo. Los que tienen oídos atentos y abiertos son, en definitiva, los que oirán el sonido. Lucas capítulo 1, versículo 38-41. Entonces usted sabe que un sordo pues definitivamente no puede oír. Y también en la Biblia habla de que hay una sordera espiritual. Entonces de eso es lo que estamos hablando ahorita. Entonces hay que tener abiertos los oídos y atentos para oír el sonido del cielo. Uno, María, la madre de Jesús, al oír el sonido, cambió. María probablemente había hablado con Elizabeth muchas veces cuando era niña, pero no fue sino hasta que María oyó el sonido del cielo por medio de un ángel y creyó lo que oyó, entonces algo cambió en ella. El texto lo narra de esta forma. Entonces María dijo: he aquí la sierva del Señor, hágase conmigo conforme a tu palabra. O sea, oyó el sonido del cielo. Y una vez que oímos el sonido del cielo, nunca volveremos a ser los mismos. Dos, oír el sonido y creerlo da paso para que otros oigan el sonido. Por ejemplo, el pasaje sigue diciendo, mire qué interesante aquí, y dice: y aconteció que cuando oyó Elizabeth la salutación de María, la criatura saltó en su vientre, y Elizabeth fue llena del Espíritu Santo. Porque tan pronto como llegó la voz de la salutación a mis oídos, la criatura, dice, saltó de alegría en mi vientre, dice María, dice Elizabeth. Entonces, si usted nota, el sonido del cielo
al creerlo nosotros, da paso para que otros también oigan el sonido. En este caso lo oyó el niño que estaba en el vientre de Elizabeth, y lo oyó también Elizabeth. Entonces el sonido del cielo se contagia, se propaga y se transfiere. Segundo, hay que estar sintonizados con el sonido del cielo. Primero de Reyes, capítulo 18, versículo 45. Uno, el que está sintonizado confía en el sonido que oye. Dice en este pasaje que Elías oyó un sonido de un torrentoso aguacero, y ya habían pasado 3 años de no llover y no había ni una sola nube. Sin embargo, como Elías estaba conectado con el sonido del cielo, antes de eso que eso ocurriera, Elías oyó ese sonido. Tan confiado estaba que le dijo a Acab, dice el texto, entonces Elías dijo a Acab, sube, come y bebe, porque una lluvia grande se oye. Y no había ni siquiera nubes en el cielo, pero ya Elías las estaba oyendo. ¿Por qué? Porque Elías creyó en el sonido que oyó. Su oído estaba sintonizado con los sonidos del cielo. Y esto es interesante, querido amigo y bendita iglesia, porque a veces estamos oyendo otros sonidos, estamos oyendo otras voces y nos perdemos, y en eso no escuchamos realmente la voz de Dios o el sonido que viene del cielo. 2, el sonido que el Señor hace en dirección nuestra. O sea, Dios siempre va a enviar un sonido en dirección de las personas. El salmista lo interpreta de esta manera y dice, tronaron los cielos. ¿Cuál fue el sonido? Que tronaron los cielos y discurrieron tus rayos. Y vea lo que sigue diciendo, la voz de tu trueno estaba en el torbellino, tus relámpagos alumbraron en el mundo. El sonido del cielo es característico. Tiene un sonido muy singular, pero solo la gente que está conectada espiritualmente lo puede escuchar. Cuando Dios pronunció el deseo en su corazón, el sonido en su voz causó manifestación. Y al sonido de él creó todas las cosas. Con el sonido de su voz se crearon todas las cosas. Él lo creó todo, y todo lo que creó vibra aún, y todo lo que él hizo tiene sonido. Todo el universo está lleno de sonidos. Dios tiene un sonido característico que solo su iglesia lo puede escuchar. Y vendrá el día en que Él revelará toda su gloria a todas las naciones, a todas las tribus y a todas las lenguas, y todos resonarán con Él, alabarán con Él, gritarán con Él. ¿Por qué? Porque el cielo, hermano, tiene un sonido característico. Número 3 o tercero,
El Señor escucha el sonido que hacemos en la tierra. Mateo 3:5, Hechos 2:1 y Primera de Samuel 1:13, 17, 27, 28. 1. La gente se siente atraída por el sonido. Juan comenzó a liberar un sonido muy especial. La Biblia dice, y salía a él Jerusalén y toda Judea y toda la provincia de alrededor del Jordán, y eran bautizados por él en el Jordán, confesando sus pecados. La gente se sentía atraída por el sonido que se oía en la predicación de Juan. Las personas, querido amigo y bendita iglesia, serán atraídas por el sonido del cielo para nuestra nación, para nuestra iglesia. Dígame usted si usted no es atraído por el sonido. A veces usted va por ahí, escucha música, o escucha una canción, o escucha un himno, y ya inmediatamente somos atraídos a buscar dónde es, qué es lo que está pasando. Lo mismo pasa con el sonido del cielo. 2. El sonido del cielo es atraído a la tierra por la oración. Y esto es importante. Quiero que usted tome mucha atención en esto. El sonido del cielo es atraído a la tierra por la oración. En este pasaje, los creyentes estaban en un mismo lugar, en una reunión ¿de qué? De oración. Estaban juntos, estaban orando. Y esa oración atrajo al cielo el sonido del cielo. Entonces estaban liberando un sonido que se oía en el cielo y que Dios respondió a cambio. ¿Qué es lo que queremos decir con esto? Que Dios oye el sonido de nuestros corazones. Dios oye las palpitaciones de nuestro corazón. Dios oye nuestras oraciones, hermano. Y eso es lo que atrae su presencia. Eso es lo que atrae a que Él venga a vivir con nosotros. 3. El sonido de Ana atrae el sonido del cielo. Pensemos en Ana. El sonido de Ana, según la Biblia, Ana estaba llorando en el tabernáculo. Ella estaba llena de pesar y solo pensaba en el deseo de su corazón. ¿Y qué era lo que ella deseaba? Tener un hijo. Y dice que el profeta Elías o Elí la vio y le sorprendió porque narra que ella solo balbuceaba. Pero ¿sabe qué es lo más lindo y es lo más precioso? Es que Dios oyó ese sonido de llanto y de balbuceo y cumple su promesa. El texto lo dice así: pero Ana hablaba en su corazón, y mire lo que dice, y solamente se movían sus labios, y su voz no se oía. Elí la tuvo por ebria. Cuando Elí vio a Ana ahí llorando, balbuceando, dice, esta ebria, no sabía que lo que Ana estaba haciendo era una petición al cielo, a Dios. Elías dice que no oyó la voz, pero Dios sí la estaba escuchando. Es una oración
que tiene un sonido diferente. O sea, que no siempre tenemos que gritar, porque al final de cuentas Dios no es sordo. Dios lo que oye es la voz de nuestro espíritu, de nuestro corazón. Ana oraba en voz baja, pero el clamor de su corazón llegó al cielo y de ahí vino la respuesta. La iglesia está haciendo un sonido en la tierra. Está abriendo un nuevo nivel de oración. Y eso quisiera yo, querido amigo y benditos hermanos de Logos, no perdamos eso. Hay un sonido que está siendo provocado en nuestra congregación y que se está abriendo un nuevo nivel de oración. No perdamos ese deseo de orar y de buscar y hablar con Dios, porque eso es lo que abre el cielo y eso es lo que atrae el sonido del cielo a la tierra. 4, el sonido de la victoria. Cuando ella sintonizó, estoy hablando de Ana, cuando ella se sintonizó con el cielo, ella cambió, su rostro se tornó radiante. El sonido de una mujer llorando por la amargura de su corazón se convierte en el sonido de una mujer adorando a Dios. El texto dice, Elí respondió, ve en paz, y el Dios de Israel te otorgue la petición que le has hecho. ¿Y qué pasó? Dios le otorgó su petición. Ella quería un hijo y nació Samuel. Entonces, hermanos, eso es precioso, porque aquí ya no es un sonido de derrota, una voz de derrota, sino es de victoria. Por eso el pasaje dice, mire lo que nace en el corazón de Ana. Y dice, por este niño oraba, y Jehová me dio lo que pedí. Yo pues lo dedico también a Jehová. Todos los días que viva será de Jehová. Mire, aquí ya no es una oración en voz baja, triste y orando, sino que ahora es agradecimiento, es gratitud por la respuesta del Señor. Nace una relación especial y profunda de Ana con Dios. Es el sonido que habla, que habla en la tierra, lo que atrae el sonido que oímos y que viene del cielo. Entonces, querido amigo y bendita iglesia, permitamos que el nuevo sonido se forme en nosotros. Este es un sonido nuevo, es un nuevo tiempo, un nuevo día, una nueva forma de hacer las cosas. Necesitamos dar paso entre el Señor y escuchar su sonido. Algo va a pasar. La voz de Dios la vamos a oír. El sonido de Dios la vamos a oír. El sonido del Espíritu Santo lo estamos oyendo. Entonces, continuemos con esa misma actitud, querido amigo y bendita iglesia, y usted verá que las cosas cambiarán. Padre, gracias te damos, porque a veces nos cuesta percibir tu voz o tu sonido. Nos confundimos en tanto sonido que hay en esta tierra y perdemos realmente lo más importante, que es escuchar tu voz. Abre nuestros oídos, quita esta sordera espiritual, Señor, para que podamos escuchar tu voz y que podamos realmente oír ese sonido que solo lo percibe nuestro espíritu, Señor, cuando estamos adorando, cuando estamos orando, cuando estamos alabando
en espíritu y en verdad. Bendigo a los hermanos que nos ven a través de nuestras plataformas, Señor. Y te pedimos también que les permitas escuchar este sonido del Pentecostés, este sonido del cielo, este sonido del Espíritu Santo. Y yo sé que el día que lo hagan, serán una persona diferente. Gracias te damos. En el nombre de tu Hijo amado, te lo agradecemos todo. Amén y amén.